Sampun kamu saé. Tapi balik. Pak, wariatnya. Ayo, kita sampun jatuh. Terus. Buk, buk. Oh, ayo, kita. Yén ngulun di telagané sanget keton. Wah, balik, balik. Yén ngulun di telagané sanget keton. Di telagané. Telagané. Yén palungguh I Gusti ring wénten ring telagané, boya ja nénten tios. Tadi kata. Ini napi balik? Napi balik? Hai, hai. Hai, hai. Buk, wariatnya. Ayo, turun. Iki jurus pamungkas. Ibumu jual bambu ya? Oh, kamu kita lagi. Kok tahu? Tapi ibumu tinggi sekali. Ini perlu tes nih. Ini jangan meragukan nih. Yakti sakti nih, Bupati. Ada sakti. Hakim. Oh, hakim lah. Coba ke pesu sakti nih, ini dengar nih. Oh, ini apa? Bagus, Bu. Beladan ya. Oh, ini tak perlu rapi ngulun. Masa ini tak bapak nih jadi ngulun. Cocok. Jadi ya, ini waktu jalan aku dah sih, ke modern sih paling ngomongnya yang bunyi ngulun. Tapi ini ulang, ulang, ulang. Bapakmu ngelajain ya? Apa nih? Ayo, pulang Isya. Kau tahu gimana? Deh, Juli, boleh, boleh mati. Dia kiri ke ini. Nama Gusti Patih. Kita malu dan joget. Pokoknya, yang jangan ragu kan kekuatan Gusti Patih. Oh. Lah, sama ya. Tahu nak kita. Karena bapakku ulah danu. Oh, uruk mah. Lu, lu, nanti uruk mah. Dari tes nih. Oh. Mantap, mungkin saat ini jadi dung jurus dari hujan, nggak bisa langsung tuh. Lengkap, lengkap. Eh, mati tubuh. Adi kan di Gusti ngorin, ngorin. Anaknya Awiki muang kori. Ini gitu. Misi gitu. Si. Berarti dia bisa, balik kamu jadi. Oh, ini. Ujung sakti di Gusti nih. Oh, langsung aja, aja ceritanya. Ini jurus pamungkas. Napi malih, napi malih, sing ada kengkeng tadi tuh. Mati, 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 mati. Mati jadi lah, toh. Ngoyong, toh. Jadi apa dia maksud belakang? Hah? Ibumu jual bambu ya? Ibumu jual bambu ya? Ya. Apa tahu itu aja? Kok tahu? Terus, terus, terus. Wong sing jurus bingung nih. Iki jurus naga puspa. Wah, bagus banget tuh. Dia nanti jalanin mesti mati. Iki jurus naga puspa kita nih. Ulang. Woi, mesum. Iki jurus pedang naga puspa. Ah, ngeten wau. Wis, moto, moto. Sing, tadi busan orang foto-foto kita. Nih, malu, kenapa malu? Di Gusti sama juga. Melecehkan. Nah, sing, gitu. Apa tuh harus menjadi guru nih? Alpaka. Alpaka. Guru, oh. Tapi nih, di Gusti ini ada foto-foto tuh, ada. Hah? Iya, guru. Lagi. Oh. Iki jurus naga puspa. Makin. Oh, tuh, memang ada yang nanti ngil-ngil tuh, gitu, kawan. Makin sampai balik. Lagi juga. Lagi lurus, mau lagi lurus. Daripada gua bak lantang ya, Bang Ujang. Napi wénten malih? Raka Magarwa. Apan ari sampun agung praja apedek para patih di Karang Lawaning Lut. Inggih, puniki para patih Palungguh Cokor Ratu sampun makasami wénten. Sané mangkin menawi wénten tel wecanan Palungguh Ratu, ngiring-ngiring durus, baosa. Mangké lahadan pepareng. Lumaku aning luas rayu nurunan batisan. Oh, dadosné sané mangkin arsan Palungguh Cokor Ratu jaga nglunganin mina kadi mrika ring sisin Pasar Pasih, kénten. Mangkana jaga macecingak mina kadi daging-daging segarané manut pangarsan Arin Palungguh Cokor Ratu. Mangkana craka. Inggih. Yén wantah sapunika, titiang sairing. Pariatna Gusti Raja Agung. Inggih, terus. Kita. Margin Palungguh Cokor I Ratu sampun wénten iriki ring tepining segarané. Luas rahayu katon nurunan Tan Singsan. Inggih, patut. Mangké pariatna pusira craka magerwa muang watekin patih bersama. Inggih, titiang nénten tuna siaga. Didiné ajaga-jaga. Anginir sapraptaning satru nika mangké. Inggih. Apan ngulun nurunan Tan Singsan bé praya ngelar Brahma Murti makana. Boya ja nénten tios, Palungguh Cokor I Ratu jaga matapa semeti. Makana? Inggih. Pariatna pusira craka magerwa. Bo kénten. Muang watekin para patih prasama. Ing ulun bé praya angranjing nikanan segara muang angelar Brahma Murti nurunan Tan Singsan. Inggih, terus, terus, terus. Brahma Murti. Perintah. Aduh, aduh, Beli, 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 Beli. Bablas makayangan begini, Beli. Lindu, Beli, lindu. Jak meluap berapa sih, Beli? Dados makenjongan guminé tsunami, Gusti Patih. Menawi wénten punapi ring Gusti Patih. Sang apa, sang apa di dasar nama? Eh, eh, cai para raksasa. Nyén, nyén cai. Adi bani ngusak-asik lidat kala Gusti. Belah, belah Bedi. Belah, belah. Prabu Astrawa. Mangké kita. Utusan Sang Jaga, jaga. Nah, nah, né té pangramadan I Déwa Nawang, né té tuah sida lé. Pinaka tabeng wijangé dini di Alengka Diraja. Tujuané yang mulia. Apa marmané, Cokor I Déwa ngusak-asik diri kirang segara. Ih, kalau udah besar, yén tuh makan apa? Makin akan masih lepas lawang dia. Pinaka tambang bijak. Angel. Gusti Patih, mamitang lugra titiang. Nah, sapuniki kawéntenané, sampunang akéh raos. Mana cek mana mau niki? Gusti Patih, suwirih bani apa adana, para, iya, napi wastana, ngugi riki, ring tengahing Gusti Prabu sedeng matapa. Nah, né jani érangang-érangang Gusti Patih. Balik. Prabu. Aduh. Sampunang akéh raos, Gusti Patih. Mangkin érangang-érangang. Édéngang, édéngang jani kawisésané. Né patawang raksasané. Pati Danu malu lawan. Né patiné lawan. Érangang, Gusti. Tandang, tandang. Oh, bengong keadutan. Oh my God. Ah, serius, Bos. Amitan mugra, Gusti Patih. Pang jeg seken. Oh, pang jeg seken jani. Dalam putih. Géser, géser. Pang jeg seken jani balik. Wih, mawisésa. Balik, Gusti, balik, jangan. Patemeng, patemeng. Danu. Danu. Kami apa keturunan lagi keris, Danu? Woi, Bang Adil pasti jajak kunyuk-kunyukan satu lawan satu. Né, malu. Né, pasti jajak di Uli Sura. Oh, né pahlawanné malu. Jani pang jeg seken, lawan Gusti. Rasané, pengen ya apa nih? Tiga tuh, itu ada. Oh, tapi. Tapi. Ah, rasa memang. Oh, jani, jani. Wih, wih, jak, jak pati cenik-cenik ngaé orahan, wih. Wih. Oh. Wih. Jangan kendek. Oh, yang ngebut. Pati cing gaé jogéd. Bakat uluk-ulukan. Hoi. Pusing nih. Serius, serius, Gusti. Kéné, kéné. Awaknya melalu nih, oh. Sing, dan cacingnya nang. Hah? Dan cacingnya nang. Masa kita? Masih tempel. Oh. Woi, woi, woi. Ini mau siap, mau siap, siapa nih? Lanjutan. Gusti, pokoknya cek cekuk Gusti nih, kalau binawi-awi. Puniki para patih Cokor Ratu sampun pejah. Ngiring-ngiring ranakan. Durus, durus medal Cokor Ratu. Samian nika para patih Cokor Ratu pejah. Iring monggo Rama Prabu Rwana nikanang lengkah purun Rama. Baik, mamitan. Puniki, puniki teka nénten tios sané maparab Ida Sang Raja, Raja Rahwana irika ring Lengka Diraja. Mangké kami ngapuh tepuk suwun. Angusak asik. Ritatkala ngiring mong anang tapa semati kanang luar. Napi té mahawanan mahawinan Cokor I Déwa ngusak asik ritatkala Gusti Prabu matapa irika ring napi wastané? Ih, ih, apa yang ulun ngajak-ngajak? Lawan sira. Wah, iya tuh ngakana makeparak Gusti Kanang. Apan kita ngawi kasmalih di kaneke. Mangké pecah ke Gusti Kanang. Iya, iya tuh nih makan apa? Mangké ladang. Iya, pasti bersama. Mangké rebut, rebut, lawan. Mangké rebut. Érangan, érangan, Gusti. Jani té Pak Tawang. Amet Lotus ya. Patih Suwarda nurunakan siksan di kanang. Mangkin sira dasa muka wenang amejah tepus itu. Apan sira wani ngawi kasmala di kanang. Laksana. Jani, yén pada kéné mara jeg lega idup déwék, Bli. Jani, nyén ya kesuma jani. Nu ya ada pepatiné jani. Siap. Siap. Pati ké jani kaukin. Eh, Bli, kaukin, Bli. Jani pacak sekarang jani. Ida Sang Prabu. Jadi, Ratu, Prabu. Tegak, tegak, tegak. Kita mapejah. Patih Sumanda nurunakan siksa. Mangké tandang larang ku sira. Pejah ku sira lawan Rejuna Sastra Bahu. Oh, mangkin érangang-érangang Gusti Prabu. Wéh, mako jarkos. Ayo, buat kita, kan kita. Mangké nak ada kita berkaya sila patra lawan. Wah, ayo kita kué Cinarita. Apang takon puput dening Cinarita. Inggih. Maka kita tuh jauh. Kalah ngaku nih. Punapi sing niki? Matiosang, matiosang wacanan saka Ratu. Maka juta tuh. Cabut ya. Apan bukti yang tahu. Mamitang lugra pusila yang raga. Ing ulun mamejah. Dasanana. Apan pusila dasanana mamejah pusila. Patih Suwanda nurunakan siksa. Mangké ing ulun bebas. Arep mejah pusila. Dasanana. Rengu-rengu marmitan Sang Hyang Raya. Apan bukti yang tahu? Oh, sira Patih Suwanda. Amejah oh sira. Banten tur sira suka srana. Mangké suka srana manyama mati dadi tua sira srana, sampelan. Mangkana, mangkana buka yang Mangké ayu tur kita. Arjuna satra bau, asira patra amecah pura sira. Apa? Karuan. Yén mangké kapecah pura sira. Sang Ranu, wah. Bumi muah anane perang Ramayana. Mangkana, mangkana puarah pura sira Sang Hyang Ratu. Mangké puang sira pura sira. Ngranjing pura sira. Sang Hyang Ranu Rahwana nikanang Anangkatipun. Singgih. Sang Hyang Raden Naranatan Siksa makuasa. Rasa gargita sira sang Raja Rwana lawan pura sira. Apan sida sing lawan ining mong nang kaya mangké. Mangké bepraya nyuwung bepraya minta. Bepraya mamut damon rumancing di kanawin. Yan tuhu mangkana ringin pura sira nikanang. Mangkana, mangkana, mangkana. Mangkana. Wah, yén kaya samangkana puarah pura sira Hyang Ranu. Mangké ulun bepraya mangsula nikanang Maespati. Ngatur, ngatur pura sira. Ngranjing. Mangkana, mangkana puarah pura sira Sang Hyang Raden. Mangké Sang Hyang Raden bepraya ngastekara. Bepraya ngrasa praja sangka. Ida Sang Hyang Ratu. Adius nikandung pancakan tirta. Oh, iring wong bepraya menangi Ratu.